Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ulama ekram, zedún niki murubbi ókkol asó, beggúnor torfóttu salam. Acá gorí añár murubbi ókkol beggún bála asó, Allah beggúnore bála rakók. Yar bade, bade asé añárar bái ekkán post tuli aiccí, yíanor babote honó uggwá bái ende translate gorí diyé dahá no zar, yíanore añí translate gorí diyum, bade kissú kome knowledge hásil gorí fare de endilla kissú komore advice diyum. Aijja nize beci siyagi gorí dino, yían de asé no buzé de bái endare zanai dite. Hoddúr political issue goli táikke, inore highlight gorí diya foribó. Foila first e gomma de, endilla de asé Mount of Madhubore August macor, solodde macor 3 tarikor din Mog bagir torfóttu uggwá de asé meeting dake. Meeting dake bade ere de asé meeting or maze de asé tara hotá hoiyé de hondin hoilé Rohingyar fuain de asé 5 bosóijja lóti fuaindóre iskulot gólai diya foribó, Mog bagir iskulot diya foribó. Mog bagir iskulor maze de asé tara fañs kelas foijjonto Mog bagir iskulor maze hámaka fona fora foribó. Tar bade be batale faiyabe de asé mane modorosare priority di foribó de. Yar bade iskulor maze modorosar part o solibó de, Moga honnai solibó de. Mog bagir torfóttun iskul kúille héngole hámaka Mog bagiye kitab ókkolore piyon loi goijje, buijjó niya? Beci aró aiyér. Toi bade tolottún aró leké de, héndilla Rohingya torfóttun sóol goijje de ere, mani fua 5 bosór tá zodi iskulot goille fañs kelas foijje héngole fua íba 11 bosór óite óite de asé mani ki, héndilla Arobi elómor óibo no, Arobi elómor sómazan no goribo, buzonor maze dure zaiboi, buzite dure zaiboi, buzaloi dure zaiboi, foraloi dure zaiboi. Héndilla kissú hotábattá ókkol hoiyé de asé. Yar bade modorosar maze ta behind de asé mani ki, ekkuare iskul o fori faribo, modorosar o fori faribo. Arobi o dehaibo, Bormese o dehaibo. Toi yíanor héddur gorí dekí, uggwá Rohingya de asé midiyare hoiyé de. Toi yían hotá óilde héddur. Ere leká dikó de lamba montor hotá héddur ni. Ekkán yíanor maze mottí mocuwara dito mone hoó de, Mog bagittí hono añárar fuaindóre elóm foraibólla hé to hono cók ar zuri boi táikke de no, añárar fuain zodi guru boni giyé héngole aró kúci tara. Añárar fuain guru boni giyé de héngole dekíle aró kúci tara. Kintu ítara 5 bosór foijjonto, fañs kelas foijjonto hámaka Mog bagir iskulor maze fona fora foribó, yíanor mani ende fúnti beci cúndor de lagér. Oh, Rohingyar fuaindóre fona foraibólla priority der. Oh, endilla, oh, mani Rohingyar fuain ebbe homan nai, ítara fañs kelas elóm tákibo. En sóiyi, montor elóm no táibo, táibo. Ere ekkán political issue fori táikke de yían tuáñra sóke dekó no bái. Añí sóke dekír. Kiyólla hoó kile, ítara Mog ókkole de asé mani ki, tamai de asé tara bom piyan goijje. Mog ókkole de asé sirif tara ki gorí giyé de Arkanolla, Arkanor maze tara ki ki jan ókkol diyé de, Arkanor maze hodún Mog ókkole Arkanolla foran diyé de, Arkanor maze zadi hoó accíl de, Arkan hoó de yían hoddúr óite hoddúr accíl de, sirif iín de leká táibo de fañs kelas foijjonto. Buijjó niya? Ek kelas lóti fañs kelas foijjonto kitabor maze tara iín piyon gorí félaiye, bom piyon gorí félaiye, tara history ókkolore bom piyon gorí félaiye. Bom piyon gorí sirif Mogor tarif ókkol lekké, Mogor kiya ókkol lekké, híin hono añí kitab hono añí sóke dekí de no, añí aijjó kitab híin no fori, sóke no dekí. Moge hondilla bom piyon goijjé de hoó de híin añí hoiyó no fari, kintu añár politic loi, añár báfa loi, añár experience loi yían komore buzaito saidde. Tara fañs kelas foijjonto fuain híinore de asé, hámaka family fora foribó héen óite gele, kiyólla fora foribó de? Hotá ekkán nai. Yar age to Bormar sorkare héndilla zulum, héndilla de asé, giya no gore, bol no gore, tuáñra fuain fona fora foribó fañs kelas foijjonto. Tara nize bade de asé mani fona fori no faribo, afain loi de asé, tara block gorí di félaiye añárar ekkán rasta. Zehón añárar fuain modorosat, mani ki nam bolibo, háfiz fona, modorosat mani héndilla forai forai bade añárar fuain time pass de, hítara añárar uzu fet furani dahái bade honi yián goródde no, buijjó né? Montor hotá fúnti beci cúndor. Hotá fúnti to añárar fuainde hámaka fañs kelas elóm, hámaka añárar fuainde, añárar fuainde ti táibo. Há, fañs kelas elóm táibo de asé. Kintu fonna ki foribó de yián saá foribó. Buijjó né? Fonna ki foribó de yián saá foribó. Tará 1942, 1942 mazé Moge Rohingyare zulum goijjé de yián no lekíbo. Rohingyaye Mog mari félaiye, Rohingyaye Mog hári félaiye, Rohingya de asé endilla endilla accílo, tará Rohingya buli no lekíbo, Musolman lekíbo de hér kitab hínot. Toi e Ebela añárar fuain ókkol de fonná hín foribó, añárar fuain de tin benki ói zaibói, wac ói zaibói, brain wash goríbo. Ó, añárar baf ma hóbor dilla, ere kitabot hóbor dilla, kitabor mazé añára endilla foijjí, yián endilla kiyólla óito, kitabor mazé añára endilla foijjí, yián endilla kiyólla óito. Muúntu hálot íba bom biyan gorí baade, añárar fuain generation ókkolore foijjonto mane ki bom biyan gorá bai baade, sirif tarár tarif ókkol, Mog Bagi Tuáñmi namor boiccóge ki goijjé dé, Doctor Netumonge ki goijjé dé, Doctor Emonge ki goijjé dé, mane, endilla endilla tará Mog Bagir tarif ókkolore kitab hín lekít fare. Hín añárar fuaindóre zehón fura dibo, añárar fuaindóttu uggwá de asé Mogor uzu sewan zaibo. Añárar fuaindóttu Mogor uzu sewan zaile moton añárar party, añárar Rohingyar hátiyar dóijje de group hínle tará sen jombo óibo. Añárar Rohingyar sen jombo óibo. Kitabot lekké de dilla tuáñra endilla kiyólla goror. Hó, ere zulum goijjé de hoiya kitabor mazé de zulum de no lekké de yián no, añára fori lon no fai. Endilla hoddé brain wash gorí Rohingyar ata Rohingyare golla har dibolla abar ó Mog Bagiye planning diba cúru goijjé. Iín añí sóke deki din hoidde. Tuáñra muúntu 10 bosór baade saiyó, noóile Rohingyar fuain ki ói zaibo diya. Tará to añárar ador lagi baade, añárar ador gorí, añárar ador lagi baade, hono añárar fuaindóre fonná foraibólla táit ói gorédde noóile. Tará zindigi tarif ókkol kitabor mazé lekké. Tarif hínore añárar fuaindóre hezzo gorá dedde. Hezzo zehón ói zaibo, ebela añárar party ti hátiyar dóijje de ítarare ta, ítarare ta, ítarare mara faibo de. Yián de asé, Mog ókkole endilla, Arkan ókkole endilla jan ókkol diye, Bormattú endilla gorí azadi ókkol loiye, Bormalla gorí Mog ókkole edún edún Mog moijje. Hín kitabot leká táibo. Táile moto añárar fuainde already hín foribo, foille moto. Kitabot foijjé dilla, ere dikíre dilla, íba endilla kiyólla óito mamela. Ebela cúddor bafe fuare buzái no farile buzái no faribo ar. Kiyólla kitabor mazé endilla lekké. Ei brain wash goríbolla planning ar goli. Tuáñra añára saiyó, mottú 10 bosór baade Rohingyar halot ki diyan. Mottú eddur gorí hoito mone hoór. Ar zedún niki añárar Rohingya báiyain ókkol asó, beggúne take care goríba, beggúne huciyari goríba, saiba. Há, tará hámaká tará kanun banai diye, hámaká kanun follow gora foribo, follow no goille moto ubur diya ar iye goríbo, zulum beci goríbo. Yiánore Allah beggúnore hefazot gorok, buzi faijjó buli aca gorí. Ammar experience loi zeddúr niki mottú knowledge asé, eddúr onarare share goijjó buli hoito mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.